Kallis Kristjan, sellest momentist peale, kui me 11 aastat tagasi kohtusime, on meie teekond olnud väga põnev. Me oleme selle aja jooksul 11 armastanud, me oleme tülitsenud, ära leppinud, seigelnud ja unistanud. Alabama, Arkansas, I do love my Marpa, not the way that I do love you. Oh, holy moly, me oh my, you're the apple of my eye. God, I've never loved one like you. Ma arvan, et sa oled üks kõige paremaid inimesi, keda ma oma elus kunagi kohanud olen. Sa paned mind tundma, et ma olen kaitstud, ma ei hoolitsetakse, ma olen armastatud ja sa on väga hea tunne. Jesus Christ, and nothing pleased me more than you. Oh, let me come home. Home is wherever I'm with you. Oh, let me come home. Home is wherever I'm with you. Kristiina, miks ma sinuga abiellun? Sellepärast, et sa oled aus ja siiras, ega proovi olla keegi teine. Sellepärast, et sa oled imeline, hooliv ja pühendunud ema meie pojale Oskarile. Sellepärast, et ma armastan sind, ega kujuta ette ühtegi takistust, mida me ei suudaks koos olles ületada. Teie jah-sõna peale ja volitustega, mis mul antud on, võin ma teid nüüd kuulutada meheks ja naiseks. Kristjan, sa võid oma pruuti sulle. Lustlikud, usaldusväärsed, Oskar on kindlates kätes, sest te olite ja armastatud. Ja olite samamoodi ka oma suhet. Usaldus on kõige alus ja alati on lihtsam hoida kui parandada. Ja ma soovin kogu südamest teile ilusad, pikka ja õnnelikku abielu.